tati karimbiyak ko pusok ng namnaman ket inururay ka aldaw ang naglabas kanayon ka siksegaan tawag mo ket surat awan man tiit nagmaura di tunggal darigman nga inatag may maysa awan di marigna nudlaing sa eti kaunggal lipatin ka kuna ngem di kabailan daytoy puso na aging gaitan ay ayatin kalata kawin nga naglabas diyan nakalipas abay nga minarikan malipatan di inunan oras sikan hiyadang di kaunggang lupay no ikaw bumisukat mo isabali samit mi ayan inkaman inuwaksin di kan malipatan aniyan ang nagsakit di mapaniknikan nga andan sa bali ket siya kay kainsukan sa etin pagnusa diin ka insuban na pudno nga ayan usok laeng pinasugan apkes ken sanang iturang halak amem apanusa abay nga pinatikan malipatan di inunan oras sikat di anda di kaunggan lupay no ikaw bumisukat mo isabali
asyak tayo madayo isudli ko ayat abulot ko Hepeng na laeng na inak piruken ay mapukuda kaniyak na ikete nopay na saeng ngemday to'y tirumbeng amok adakes tinta ar-aramiden jak may turet pa'y nga inak puyaen panagluana gapukan iyak laen jak maiptur asa em tilak amek to gapulaken ayan binulod ko aklunen nagbalinak alarok ko nagpaadipen di saan ko abukbuko palubusan kan tay sufleana pusukin ritnam isut adaan tarbengan awan itengel ko amang ikut ken ka nutila to'y ayan ngayon nakin arik na jak maiptur nasa em tilak amek to gapulaken ayan binulot ko aklunen magbalinak alarok ko nagpaadipen di saan ko abukbuko saeng ngemday to'y tirumbeng amok adakes tinta ar-aramid jak may turet pa'y nga inak puyaen panagluana gapukan iyak laen jak maiptur no sa em tilak amek to gapulaken ayan binulot ko aklunen nagbalinak alarok ko nagpaadipen di saan ko nga bukbuko jak maiptur no sa em tilak amek to gapulaken ayan binulot ko aklunen
aldaw apanak ko'y kuyog ta napnualin kinaragsak ta kas naawan patinggana pulo sadyang ninamnama di pagsinaan ta luluwag ni agpatingga liday nagmarik na nutirabi nagmay sa si kalae panpanunute ano sa ikarigata dito'y din na ururayan ka tanariga tiag may sa aglalo nukailiw ka nariga numaminsan numangnam na maka itinapudno nga aya ubaw met gayam nupan panunute ragsak di agpatingga karin kari di kay nilala nunapudno day taayat nutirabi sa si kalae panpanunute ano sa ikarigata dito'y din na ururayan ka tanarigan tiag may sa aglalo nukailiw ka nagsaeman anusa si katigapuna ulo sadyang ninamnama ipagsinaan ka nutirabi panunute ano sa ikarigata dito'y din na ururayan ka tanarigan tiyak may sa aglalo nukailiw ka sa tanariga agsapul sa baling nga ayan
kumusta ka? Nabayag, di ka nakikita. Hello, kumusta ka? Kailiw ko, pagdam dito'y din na. Hello, kumusta ka? Kumusta at med di ka puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko, diin ka sumbatan. Idaw ko, asyak tayo sang petan. Hello, kumusta ka? Kumusta at med di ka puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko, diin ka sumbatan. Idaw ko, asyak tayo sang petan. Idaw ko, asyak tayo sang petan. Hello, kumusta ka? Kumusta ka itang biyag ko? Kumusta ka sa saad mo? Malagip na kataylain, when mo awan na punta natin. Uto'y iliwtukin ka, nagpay dumat kabarken sega. Siksikat at natwirik na, kaputa ay ayaten ka. Nukumalang mabalin at kakalata, dito'y sibay ko amabuy-buya. Nukumalang mabalin at lalailong tatlong may parik na tuy ayan. Kumusta kan biyak ko? Kumusta at tapuso? Adakat pa'y patek ko, di tabiyag mo. Well, laglagipem, asiksik-alae, di ay ayatek, inggat tungpal tanen. Kumusta ka itang biyag ko? Kumusta ka sa saad mo? Malagip na kataylain, when mo awan na punta natin. Uto'y iliwtukin ka, nagpay duman kagarken sega. Siksikat at natwirik na, kaputa ay ayaten ka. Nukumalang mabalin at kakalata, dito'y sibay ko amabuy-buya. Nukumalang mabalin at lalailong tatlong
tinggat tungpan tanen. Well, laglagi pen, siksik kalae, ti ayape, tinggat tungpan tanen.
Tadinak pa'y suratan, dinak pa'y tawagan, kasrikan, di na kinaryan. Kunam nga inoran oras, asikan tut tumawag. Kunam ginawas, patuludan nakisurat. Uray may sa awan tinumpal mo, inuulbot latin kain sa sao. Kadipay na inurit agasat, dudugin na laeng puso ni damsa. Agari mayang kadimanen, dagiti nuluwak, umapay kadi
Pabaruan nilema Jakun kayat Ti agsangit pay Jakun kayat Ti mapay pay Nagkagamirak arasaas ni ayat ibaw ingkuntun imatangku dagit liwliwa mangisakit kinuwat bunsek nga ayat jakun agayat ikarik dayta jakun kayat apabaro sangit pay jakun kayat ti mapay pay jakun agayat ikarik dayta jakun kayat apabaruan nilema jakun kayat ti agsangit pay jakun kayat ti mapay pay jakun agayat ikarik dayta jakun kayat apagaruan nilema jakun kayat ti agsangit pay jakun kayat ti mapay pay jakun agayat ikarik dayta jakun kayat apabaruan nilema jakun kayat ti agsangit pay jakun kayat ti mapay pay sao em
marangka nadamay na patingkungit ka. Tas mula ingit pinuksan kaayat mo kaya. Sarap ka tadarep-tepet apakabuklan tiayan awan pulos nagtalkak nagdisikat pang-aasin diyan ko awan nun malagayan mo kaya sa laeng ay balkas di ka kumakagama. Marangka nadapay na patingkungit ka. Tas mula ingit pinuksan kaayat mo kaya. Kas mula ingit pinuksan kaayat mo kaya. Napadas akong tasigan tiga puna na minsan nga andaw minsan balinaw di may isa ang puso Ayan
Rasa kong tasikan tigapungan na minsan nga anda din sa balinan di may isa ang puso balangat ni ayan
mabaw asan daytoy riknak samit ni age isut ka daret tepe mapukaw punto man amin hanapade agpati dito'y lagi di samit ni age kaisut kapagkan inliliwag rayawan katen na umanayin ako aliw-liwato'y puso samit ni agek mo takas manlat daga mangiparparik na ngiparpar mata kasoy gayam ni ayat nalakaan harigan di ang pabatubat matukay ni karayo sa mitageng di malagip ko samit ni agek di jak malipatan dauray no malmaldaya mabaw asan daytoy riknak samit ni agek isut ka daret depek mapukaw punto man amin hanapate agpati dito'y lagi di samit ni agek kaisut kapagkan enliliwag rayawan katen na umanayin ako aliw-liwato'y puso samit ni agek mo takas manlat daga mangiparparik na ngemparpar mata kasoy gayam ni ayat nalagaan harigan di ang pabatubat matukay ni karayo sa mitageng di malagip ko may sarap ni iya nagparpar mata may sa alagawan tinagparang kanya pinang panunod ko tinabaybayan kada kitidildilaw na imapay mo ani ayat isudat na marmay kada hitibit bitwen na imapay tanusong ken nilagip isudat